M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni lero Lachisanu pa 23 December 2022. Onani masiku aja afika amene takhala tikuyembekeza kubadwa kwa mpulumutsi wathu, ndipo ndi chinthu cha mtengo wapatali kuti tafika. Ambuye Mulungu atilola kufika mnthawi ngati imeneyi. Tikupitiriza kusinkhasinkha mawu a Mulungu omwewa otikonzekeretsa kubadwa kwa Yesu Khristu. Ndipo mawu athu a tsiku la lero achokera m'buku la Malaki mutu 3 kuyambira ndime ya 1 kulekeza ndime ya 4 kupitiriza ndime ya 23 kulekeza ndime ya 24. Ndipo uthenga wabwino tiutenga kuchokera mu uthenga wa Luka mutu 1 ndime ya 57 kulekeza ndime ya 66. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani kuchokera ku Bembeke Cathedral mu Diocese ya Dedza. Tiyeni tikhale limodzi. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu mu mthenga woyera mungadalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Nthawi yakuti Elizabeti achire idakwana, ndipo adabala mwana wamwamuna. Anzake ndi abale ake atamva kuti Ambuye anchitira chifundo chachikulu chotere, adakondwera naye pamodzi. Pa tsiku lachisanu ndi chitatu mwanayo atabadwa, adadza naye kuti amuumbale, nafuna kumutcha dzina la bambo wake Zakariya. Koma mayi wake adakana, adati, "Iyayi, koma atchedwe Yohane." Pamenepo anthu adamuwuza kuti, "Koma pakati pa abale anu palibe amene ali ndi dzina limeneli." Tsono adalankhula ndi bambo wake ndi manja namufunsa kuti, "Mukufuna kuti timutche dzina lanji?" Zakariya adapempha cholemberapo, nalembapo kuti, "Dzina lake ndi Yohane." Anthu onsewo adazizwa. Pomwepo Zakariya adathanso kulankhula nayamba kutamanda Mulungu. Anzawo onse aja adagwidwa ndi mantha, ndipo mbiri ya zimenezi idawanda ku dera lonse la mapiri ku Yudeya. Anthu onse amene ankazimva ankazilingalira m'mitima mwawo ndi kumadzifunsa kuti, kodi mwana ameneyu adzakhala munthu otani? Pakuti zinkachita kuonekeratu kuti Ambuye anali naye. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Kuchokera m'mawu athu oyamba mayambiriro akunena kuti, kodi ndani adzatha kulimbikira iye akadzafika? Pakuti adzakhala ngati moto wa m'misiri wa pang'anjo, ndiponso ngati sopo wa munthu wochapa. Adzachita kukhalira pansi ngati m'misiri wa pang'anjo woyeretsa siliva, ndipo adzayeretsa alevi monga amayeretsera golide ndi siliva, mpaka kuti azidzapereka nsembe zoyenera kwa chauta. Molumikizana ndi uthenga wabwino. Kubadwa kwa Yohane M'batizi kunabweretsa chimwemwe chachikulu m'banja la Zakariya ndi Elizabeti. Ndipo sichinangobwera m'banja mokhamo ayi, mtundu wawo wonse udakondwera, mudzi wawo wonse udakondwera. Chinali chinthu cha mtengo wapatali kwambiri chimene Ambuye Mulungu adalichitira banja limeneli. Ndipo tikamaona zonse zimene zidazungulira kubadwa kwa Yohane M'batizi, zinali zodabwitsa kwambiri zedi. Koma chimene ife tisangalala nacho limodzi ndi banja limeneli nkuti wotizindikiritsa chipulumutso adabwera pa dziko lapansi. Ndipo ife tonse tsopano tidathandizidwa kukonzekera kubadwa kwa mpulumutsi wathu moyenera kudzera mukubadwa kwa Yohane M'batizi. So kubadwa kwa Yohane M'batizi
ndi madalitso apaderadera amene Mulungu adabweretsa ku dziko lapansi. Zatikonzekera ife tonse kuti pamene Yesu akubadwa 25 pa tikhale anthu oyenera. Ndipo ntchito yake imeneyo zatikonzekeretsa ife tonse. Tionanso kubadwa kwa Yesu Khristu patsogolo pano kubweretsanso chimwemwe chomwecho kapena chipulumutso chomwecho chimene Malaki uchatsopano ali kuyankhula. Kuti ndikubwera kwa mpulumutsi amene wakhala kunenedwa mbuyo monsemu, chipangano chakale wakhala kulonjezedwa uja, kudabweretsa tsopano chimwe chachikulu ku dziko lapansi. Ndipo anthu onse amene ali kumuyembekeza ndi mtima woyenera adakondwera. Anthu onse amene ali kumuyembekeza moyenera adanyadira. Chimodzimodzi ife tomwe kwawo onse amene alapa machimo awo mu nyengo imeneyi akhala onyadira kulandira mpulumutsi. Osati ife amene tangochalira kudya ndi kumwa kuvala bwino, koma awo onse amene akonzekeretsa mitima yawo kubadwa kwa Yesu Khristu kubweretsa chimwemwe chosatha, chimwemwe chachikulu. Koma ina tonse amene tangochalira bibida ndi azinzache, nza tsiku lokhalo tisangalala ndithu, koma mtsiku lokhalo zapita. We go back to our old state. Pamene anzathuwa chimwemwe chawo chinkilankila. Tangotsala ndi lero ndi mawa tingathe kudzikonzekeretsa masiku amenewa. Tachitanipo kanthu kubadwa kwa Yesu Khristu kusakuphonyeni. Inde mpunga mwagula, inde dress mwagula, inde izonso mwakonzekera. Zimene wangotsala ndi mtima wanuwo. Kubwera kwa Yesu Khristu kubweretse chimwemwe chosatha moyo wathu. Kubadwa kwa Yesu Khristu kubweretse chipulumutso chimene takhala tikuchiyembekeza, timakhala tikuchilalika nthawi yonse ya moyo wathu. Ndipo tizizindikira kuti nthawi iliyonse pamene pali chilungamo, pamene pali kuwala, pamadziwika. Kubwera kwa anthu awiri awa, Yohane komanso Yesu, kudasintha china chilichonse. Abale anga okondeka, pamene pali kuwala pamadziwika, pamene pali choona pamadziwika, ndipo nyengo zimasintha, ndipo moyo umasintha. Kwa munthu amene ali kuyenda mchiyero zake zimasintha, moyo wake wonse umasinthika. Amakhala munthu onyaditsa, ndipo nkhope yonse imachita kulembeka. Awa kuyenda mkuyera, awa kuyenda mchoonadi awa. Munthu amene amayenda mchiyero, munthu amene amayenda mchoonadi amadziwika. Mpaka ena timayimbaso amayenda ndi Yesu amayenda ndi Yesu amayenda amaoneka. Sizongoyimba zimene zijaye. Amene akusungira Yesu Khristu moyo wake, amene amamulandira Yesu Khristu mu Ukaristiya tsiku ndi tsiku, amadziwika ndi zochita zake zabwino moyo wake wonse. Ndipo china chilichonse chimakhala chotsamira pa Mulungu. Kachiwiri, ndaonapo ndipo ndamvapo anthu ena amene amayankhula mwathamo, molimba mtima, ine sindilabada za Mulungu, ine bwana zimenezo ndine zimenezo za Mulungu ndilibe nazo ntchito. Ndimadzifunsa, chimene chikupangitsa kuyankhula mawu onsewo ndi chani? Chimene ukutayira nthawi kumayankhula molalamuka monsemo ndi chani? Deep within you, mawu Mulungu akugwira ntchito ndithu. Ndipo kudziwa ndithu kuti mphamvu ya Mulungu ili mwa iwe, ngakhale ukuyesetsa kulimbana nayo, ngakhale ukuyesetsa kuti uyithawe, ili mwa iwe. Ndelo lomayankhula mothamandira mamadzitamandira, ine za Mulungu sindisamala, zoti anthu opemphera ndilibe nazo ntchito, zopita kutchalichi ndilibe nazo ntchito. China chake chikuyankhula mwa iwe kaya. By the mere fact kuti uyankhula mawu ngati amenewo, china chake chikupanga prick conscious yawo. Ndipo chikuzindikitsa ndithu kuti iyayi mawu Mulungu m'bale wanga sungango wapange ginomo tero, nzosatheka. Kubwera kwa Yesu Khristu
Sungangodutsa opanda some impact in you, in us. No way. Kubadwa kwa Yesu Kristu kubweretsa china chake ndithu maife. Ngakhale uwakanika kulapa, ngakhale uzendabe mundima, china chake chizokukhudzabe moyo wako, unenera kuchita bwino munthu we. Chifukwa chani ndimaumirirabe kakhalidwe kanga kokanikaka. Why do I still cling to this old self of mine, the evil self of mine? Ndachifaya ndimakakamira beka tukameneka. And yet mtima wanga moyo wanga ukundikakamisa beno ayi sizimenezo. Ndachifaya ndimakakamira bezinthu zosayenera moyo wanga. Tamavomerezani mawu a Mulungu moyo wanu. Tamavomerezani chifuniro cha Mulungu moyo wanu. Ndikusiya china chonse. Kwa inu amene muli pa banja, koyamba ndinu ana amene mumabadwa kapena timabadwa mbanja. Kubadwa kuja kumabweretsa chimwemwe chachikulu zedi pa banja. Ndipo Ambuye Mulungu amatibweretsa dziko lapansi paja kapena banja muja ndi cholinga ndi zaulere tithandizire kubweretsa choona chilungamo mtendere pa dziko lapansi. Kodi ndikukwaniritsa ntchito imeneyi mbanjamo? Ndine mwana mbanja muno. Kodi ndikubweretsa chimwemwe banja muno ngati chimene Yohana ali kubweretsa? Kodi ndikubweretsa chipulumutso mbanja muno kapena ayi? Ndiye ndikukakamira njipate ngati ndikulephera. Ndine pa banja, ndili pa banja, mamuna akazi wa pa banja. Kodi ndikubweretsa chimwemwe mbanja muno? Ambuye Mulungu adanapanga ordeni kuti ubweretse mtendere, ubweretse chipulumutso mbanja menemo. Kodi ndikukwaniritsa kubweretsa zinthu zimenezo? Kati sizikutheka ndi chani chimene ndikuchikakamira? Let go of all that. Ndiyambeso khala bwino lomwe ndi Ambuye Mulungu pa ntchito. Kodi ndikubweretsa mtendere, anthu akandiona akumanyadira nano khale pa ntchito pano ndikuchita zizoyenerera, mabwana anga akundiyamikira ndikuchita zinthu zoyenerera, ku sukulu kwina kulikonse anzathu amene timakhala nawo. Kodi akandiona anthu aja ndikumabweretsa mtendere pakati pa anthu anzanga ocheza nawo, ndikubweretsa mtendere pakati pa anthu akugulu wanga kukwaya mwanga. Kodi ndikubweretsa chimwemwe, ndikubweretsa chipulumutso. Kodi anthu akumanyadira nane akandiona kapena ayi? Anzanga adasiya kucheza nane, amandithawa, ayi pantchito amangodandaula wekha, zinthu sizikuyenda chifukwa cha timakakamirabe zinthu zosayenera moyo wathu. Ambuye Mulungu akutipemphatu, takhalani mdalitso pa banja panu, takhalani mdalitso m'mudzi mwanu, takhalani mdalitso m'dziko mwanu. Mwayi umene Mulungu amatipatsawo muwagwiritsa ntchito moyenerera, tiuthandizire kuti ubweretse chipulumutso kwa anthu onse. Mulungu wamphamvu zonse atidalitse ndi kuti tidalitsenso anthu ena. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Tsiku labwino kwa inu nonse. Zikomo.